Ihi akka, azul, anda ma tellam, sslam Rebbi d nnbi fell-awen, bonjour. Bɣiɣ kan ad ken-id-xebbreɣ belli tarbaɛt n la JSK tɛawed tṣubb ɣer wemkan wis 10 di le classement, mbeɛd imi i d-llant temliliyin ass-agi n wass n ssebt, n wass wis 7, tilɣuɣa, akka tettwalim dakini. Iḍelli llant-d snat temliliyin, bien sûr, terbeḥ la JSK sin iswiyen ar yiwen zdat n Paradou di Belcourt, di Belouizdad, di Lezzayer Tamaneɣt. Umbeɛd, ar wis sat akked CRB, mɛadanent yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ass-akini, urarent trebbuyaɛ nniḍen, l'USM Xencla terbeḥ Lmuludya Wehran sin yiswiyen ɣer ulac. Lbeyyeḍ texṣer deg unnar-is sin yiswiyen ar yiwen zdat n Ben Ɛeknun. Sṭif akked Cclef mɛadanent yiwen yiswi ɣer wayeḍ. La JS Saoura i irebḥen l'Olympique Buxbu, lweqt anda niqal l'Olympique Buxbu i irebḥen. Taggara la JS Saoura texdem-as i terbaɛt n Buxbu akken texdem ilindi i la JSK, terremonti le score u terbeḥ. Di tama nniḍen, CSC akked l'USMA mɛadanent yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Lmuludya n Lezzayer terbeḥ yiwen yiswi ar ulac zdat l'USM Mustɣanem. Donc, voilà d acu ara d-nini. Ma d la JSK, nniɣ-awen, tṣubb à la 10e position. Iṣubb, bien sûr, timliliyin i d-iteddun ar zdat ad turar nettat d Xencla, la huitième journée, d acu kan, mazal yeḥbes le championnat, ayamma ɛeddant les dates FIFA yakini, du 4 au 14 octobre 2025. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ akkagi kan bac ad teẓrem ar wanda tewweḍ tilɣuɣa. Donc, wiki les résultats. La JSK tuɣal tṣubb à la 10e position, neɣ tesɛa, kul yiwen amek i t-id-yuqem. Donc, normalement, en 10e position i tuɣal, niqal tella en 14e position, tuli-d ar zdat, armi d la 6e position, taggara, mbeɛd mi d-llant temliliyin n wass-akini, tuɣal tṣubb ɣer la 10e position. Donc, voilà. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna ar tufat.